Szanowni Państwo, w tym materiale opowiem o Boschu Go drugiej generacji i porównam go z Boschem Go pierwszej generacji, który na polskim rynku dostępny jest w linii zielonej jako Bosch Push Drive. Bosch Go drugiej generacji, dostępny jako narzędzie linii niebieskiej, kojarzącej się z modelami oznaczonymi jako Professional, dostarczany jest w walizeczce L-Box Mini. Można takie walizeczki łączyć w stos za pomocą bocznych zapięć, posiadają też odchylane uchwyty. Jednak zapięcia, jak i zawiasy są wykonane z tworzywa sztucznego i moje doświadczenia akurat z L-Boxami Mini nie są najlepsze. W zestawie znajdziemy pudełko z bitami, zawiera ono adapter magnetyczny, 16 krótkich końcówek, 8 końcówek dłuższych, 50 mm. W miarę wygodnie się je otwiera, a rzędy bitów odchyla się, by mieć do nich wygodny dostęp. Są to jednak najprostsze i najpewniej najmniej wytrzymałe końcówki, ale do tego typu narzędzia nie potrzebujemy więcej. Oprócz tego jest przewód do ładowania mikro USB, natomiast w niektórych zestawach, jak w moim, brakuje samej ładowarki wpinanej do gniazdka. Bosch Go 2 zasilany jest wbudowanym akumulatorem litowo-jonowym o pojemności 1,5 Ah, cechującym się średnim napięciem 3,6 V. Wkrętak w tylnej części posiada suwak, którym ustawiamy kierunek obrotów. Gdy przesunięty jest ku wrzecionie, to będzie ono obracać się zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Z kolei gdy suwak odsuniemy maksymalnie w przeciwną stronę, kierunek obrotów również zmieni się na przeciwny. W pozycji środkowej blokujemy wrzeciono. To przydatna funkcja, bo wówczas możemy popracować tym narzędziem jak wkrętakiem ręcznym. Uruchomienie narzędzia może nastąpić dwojako, albo przez wywarcie nacisku na wrzeciono, albo przez wciśnięcie i przytrzymanie okrągłego przycisku. Z tyłu wkrętaka znajduje się gniazdo mikro USB służące do ładowania narzędzia. Co prawda Bosch Go drugiej generacji jest obecny na rynku już kilka lat, jednak szkoda, że nie został wyposażony w USB typu C. Zaletą tego sprzętu jest mechaniczne sprzęgło, które posiada 5 pozycji pozwalających ograniczyć moment obrotowy oraz 6. pozycję, na której osiągamy maksymalny moment, to jest 5 Nm przy wkręcaniu twardym. Narzędzie wyposażone jest w jeden bieg i maksymalnie osiąga 360 obrotów na minutę. Mocowanie osprzętu następuje w sześciokątnym gnieździe magnetycznym, nie posiadającym żadnego dodatkowego zabezpieczenia mechanicznego. Porównajmy zatem drugą generację Boscha Go do modelu, który na naszym rynku znany jest jako Bosch Push Drive. Ten starszy model dostarczany był w specyficznym, ciut mniejszym opakowaniu, zamykanym na 2 zasówki. Wyposażenie jednak było praktycznie identyczne. Wkrętak, bity z adapterem, choć troszkę inny komplet i w innym organizerze oraz przewód i ładowarka. Narzędzia wydają się bliźniaczo podobne. Niewiele różnią się jeśli chodzi o wymiary. Druga generacja jest o 1 cm dłuższa i około 2 mm grubsza. Również ma większą masę, bo waży około 20 g więcej. Bosch Push Drive również ma z tyłu gniazdo mikro USB, choć w jego przypadku jest ono ukryte pod gumową zaślepką. Jeśli chodzi o istotne różnice w budowie, to według mnie należy zwrócić uwagę na dwie. Po pierwsze, Bosch Go posiada mechaniczne sprzęgło, które ustawiamy obracając pierścień z przodu narzędzia. Z kolei Push Drive wyposażony jest w elektroniczny ogranicznik mocy, który ustawiamy czerwonym pokrętłem w tylnej części narzędzia. Po drugie, Bosch Go 2 posiada okrągły przycisk, którym można uruchomić wkręcanie lub wykręcanie. Co prawda rozwiązanie wydaje się wygodne dla tych, którzy nie przepadają za tym drugim sposobem uruchamiania, to jest przez wywarcie nacisku na wrzeciono. Jednak zdarza się czasem przypadkowo uruchomić wkręcanie, gdy obejmę narzędzie całą dłonią. Starszy model można uruchamiać tylko przez nacisk na wrzeciono. Ostatnia zauważalna różnica to dioda sygnalizująca stan baterii. We wcześniejszym modelu była ona 3-stopniowa. Teraz dioda albo świeci światłem ciągłym, albo miga, w zależności od stanu naładowania baterii bądź stanu procesu ładowania. W zasadzie wszystkie parametry techniczne są identyczne, zarówno te wydajnościowe, ta sama szybkość, ten sam moment obrotowy, jak i związane z zasilaniem. 1,5 Ah wbudowana bateria litowo-jonowa ładowana przez gniazdo mikro USB. A zatem, czy dla mechanicznego sprzęgła warto wybrać Bosch Go 2 zamiast wcześniejszego Push Drive? Sprawdźmy, jak to działa w praktyce. Zrobiłem prosty eksperyment. Wkręt 5×70, drewno sosnowe, ustawiłem oba wkrętaki na 1.
Bosch Push Drive po wkręceniu małego fragmentu kręta zatrzymał się, ale gdy uruchomiłem go ponownie, znowu udało mu się wprowadzić część wkręta w materiał. Kolejne próby powodowały za każdym razem coraz głębsze wkręcenie. Ten sam eksperyment powtórzyłem dla Go 2. Po wkręceniu podobnie małego fragmentu wkręta uruchomiło się sprzęgło i dalsze wkręcanie było niemożliwe. Wielokrotna próba ponownego uruchomienia wkrętaka kończyła się od razu uruchomieniem sprzęgła. Jeśli jednak założymy, że po zatrzymaniu się push drive nie będziemy ponownie uruchamiać wkrętaka, to możemy spróbować porównać działanie elektronicznego odpowiednika sprzęgła z pierwszej generacji wkrętaka Boscha z mechanicznym sprzęgłem znanym z Go 2. Wkręty takie same, 5×70 i wkręcałem je na zmianę w kawałek kantówki sosnowej, raz Bosch Push Drive, raz Bosch Go 2, stopniowo podwyższając ustawienia sprzęgła na obu wkrętakach. Ostatecznie wydaje mi się, że sprzęgło w Go 2 ciut mocniej ogranicza moment w zakresie od 1 do 5 w stosunku do mechanizmu Push Drive. Podsumowując, oba wkrętaki są bliźniaczo podobne do siebie, zarówno pod względem budowy, jak i parametrów technicznych. Oczywiście Bosch Go 2 ma pewną przewagę dzięki po pierwsze mechanicznemu sprzęgłu, które według mnie jest bezpieczniejsze od elektronicznego ogranicznika mocy, po drugie dodatkowemu przyciskowi pozwalającemu uruchamiać wkrętak bez jego dociskania. Ja jednak przez kilka lat używania Bosch Push Drive na tyle się przyzwyczaiłem do tego podstawowego mechanizmu startu, że przycisk w Bosch Go 2 częściej mnie denerwował niż pomagał. Oba wkrętaki mają też te same wady: brak im podświetlenia miejsca pracy, gniazda USB-C do ładowania, no i może lepszego gniazda mocowania osprzętu. Obecnie ich ceny są bardzo zbliżone do siebie, a w przypadku promocji nowszy model była nawet tańszy. Na pewno warto zaopatrzyć się w jedno z takich narzędzi.